tarik dulu, eh. Nanti tak tarik. Awas, pokok. Eh, tunggu. Seto lah tu apa? Seto lah tu Iel. Ambil kayu kontol. Tunggu, Iel.